Keso penta hem rit chepadoi nangkok athe keso meji bon pupo pirthe hem rit chepanohok nangkoksi ke-ong. Sonsi Phuloni constituency kaparlo Langtuk Ronghang arong amekar Sohit Hanse achor cancer akeso kacholonglok ajok kedamtang aningkan 10 chiklo pen cancer akeso kacholong pen keso chelang-et anta non anta bangso keso Sohit Hanse achor abang keme angthek avedetlo. Non sitame Guwahati B Borua Cancer Hospital alongsi keso chelangbomlang. Bonta non abangke arideng tangka mate dihin kadure thektiklo. Athe labangso keso kachelang pen ahem alongle phelang do-an ta chepadoi pon-etlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Phuloni constituency MAC Kangbura Killing, Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang atum nangrap vektha pusi Sohit Hanse pen kachiningri padopon. Hang nangkok ke lapulo. Ne ta kesunglo, ne piso keso, ne te ne hem asor keso. Amat anke tangka ta cholong thekthe, jat cholong thekthe, lasi arleng kethe mate sar atum along setame kerap pen nanglitum ajoine nanglitum pen nangrapdun thekji ma pusi nangkechohangponlo, lasi nangkechohanglo sar atum. Angbong pen anokbe, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan labangso kerap kechohang alo pali lo ma nanglitum? Laphan ta pali longlelang, setame ahem kedamlo, seta chingki longle ahem le dam seta. Tangte, neli isi alam pupo. Alangliphan ilitum social media along setame kethekpon long dopik di. Je penang an ahavar along dampo, adim along amatsi alangli kerap tekang lapuson. Nening ke chethe ke chethelo sar aphan ke setame nephan ta nangrapthu ansose nangrapthu tha. Pusi ning abang ke sonsi mathalo, setame chingki longledet ta ahem le dam ta. Chingki longte ning samparji pusi. Lapen jongsi nangkacherapdunji ninghang pulote Google Pay lapen phone a-number la screen along kepaklangpon 6900069248 along nangpalilote kerap longpon ikpo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.